Nukakai lobo soya sai si jago Ojala mo soyok ma Nukakai lobo soya sai si jago Ojala mo soyok ma Nukakai lobo soya sai si jago Ojala mo soyok ma Odok sakai thogo mosoki chayogo Odok sakai thogo mosoki chayogo Sakakai kuwak muwak Uhaha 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 Nukakai lobo soya sai si jago Ojala mo soyok ma Nukakai lobo soya sai si jago Ojala mo soyok ma Tini je mela khalai chong mani bo dini simi khalai jak tong na takla ja prothom khai ngo mela khalai mangkha takling ya sempula khalai yo ngo mela khalai robing nai khana bahani hai thor ata sarata jara sini ngo mela choli nai ngo parani kaisa sini khampar sara khampar tu sing kaisa committee khaijak sini sara khampar tu ngo mela no songjaga haipono sing joto ampai sini je ampai gana gini tongnai rono bosong o sini pandau phai manja phai mage sing kobat kha nora ke 40 bosor da khlai thana mela no kha khayo sing proti bosor no sing sini food festival je sing khaimani no bosor burum burum no sing khai thana sing wan suklai tong nora je taklai bosor je khlai ei dini fast bahai ma tongkha lokorokni bangmari butoi sing angkai belenya khatung khaja kahima tongja khatang angkai sing puila gawo je khaini khaimani singno watui nawar bukisa sigrima haingkha aboni bagai sing o je chini amsani borok no phaimano goi o mela wo o sing je tini mela fast khulungma mela wo haina hai sing taisa kobok namusungo khanabo haina hai sing chini melang phinai ajago phaina bagai ang kobok guta mani sing o mela songjamani asol karon nongkha Tabuni serai rongkha gabangma lam hamya himui nini tablet chawo injection laye lam hamya chuak maikham chawo yakoi gabangma no lam hamya himui tongkha aran hoite phirogoi phaitun food festival khaimane manne singsin aro kuno jani munda khelabo koroi chuak maikham sing phalia singo area wo jini siri siri je sini borokni chamung mangso hangjak sokjak tok ikjak tok bengjak mangso mosdeng tok bahan mosdeng obo hai gabangma no singora phalei jing sini borok no agi usti borok budiki sai bosor bosor jug jug rongoi haikya obono sing tabuni je serai rok no hisab khongnani bagini singo mela rok no lai jago nongni o media ni bisikti sing sanan musungo sini oro rifaimano dukan kebo na kerei tobe hengkai Jini borong ni samung no tino sungo mela khologo sini borong ni samung tino o mela no bo phalang bukan phalpai tu ngai khali rogo no rok khlainyai pete bo kaham ke khlai bahai ke wansuk to nang planning rok sing jini taklani je pas wansuk mani to sing khaine paikha ba khana sa dongkho amane pore sing bosor busuk no sing khai thanani bagai sing o mela no asa khlayo bo sato bo kaham nongan han o jagani bo mungkha khampar poster pisin mo sapso bazar gana wa tongo ani mung Anil Debroma o amsani no kino committee nang secretary ani yagra pachinga tongo assistant secretary dai yang tongo kini committee ni borok
ini komite itu no apa adong semua mana kesana musuh sini komite ini ti pajun melawo mana tong tok pajun samu sawai ba orang seng dota banyak makang nuk lagi yang gagai dota nak ekta tong tok sayo tam sana tam neng nah mahai oh mela mana no mana lagi tong tok lagi tam sana tam neng ni mana apa hai semua suka hai pajun melawo hai semua milih pajun bukan malah pajun apa hanya seng wansung tam rok man thok au mela tam tong ne se sa oh mela wong kha tabu iko tasing ang sai thanga bula sagang no mangso sokjak a igjak mangso moldeng awang bangai dai cha borok sini je engkorok ta aborok se abona karai tabun je sirai ramni kise je samone tabu adoni je samung ro kise phalja goro tai bosor ketani calendar ro phalja go aba hairo gorsini oro kaisa fulukjak tongo stol abo ro phalnai phalpanya dangna besung kobo go phalpa jung mela tai mo na suri thon obra sung wansuk hambai